Adong do na sipasahaton nami ulos. Pinta nami, na tangiang nami tu Amanta Debata na martua i. Anggiat keluarga ni amangboru nami na muli na denggan dipatudu Tuhanta. Ia ulos on, ulos na ganjang. Ganjang ma tong umurmuna tumpahan ni Amanta Debata. Ulos na hapal las ma bere na tondimuna. Ulos sitorop rambu, torop maribur ma tong di angka pomparanmuna. Asa songon hata ni natuatua ma tutu dohonon, jongjong di Purbatua, manatap-natap tu panamparan. Sai leleng ma tong hamu maleleng mangolu, jala tongtong ma hamu sitorop pinompar. Asa andor hadumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma amangborungku dohot namborungku di na pariring pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat ma solu sahat tu bontean. Nuaeng pasahaton nami ma ulos on tu hamu. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma nang tu parhorasan. Amang pande nami. Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma na hombar tusi. Hei. Jadi di hita munte na adong di inganan on, boru, bere, molo pe tung na so dapot ulos sonari dison, dapot ma annon di jabu sudena i. Songon i ma. Molo tung pe ndang dapot dison, dapot ma di jabu. Marsitungkol-tungkolan songon suhat di robean. Sai sahat ma tong i sisada hasadaonmuna i dohot kompakmuna i. Gabe, Tulang. Jadi amangboru, ai sai didok natuatua, molo mardalan ninna si Soeharto, adong do pengawalna. Jala molo so adong pemimpin di pemerintahta on, ingkon sega do. Songon i ma hita na maradat on. Molo ndang adong parsinabung, ndang protokol, ndang dipos ulaon. Jadi pos roha nami di amangboru nami. Hami pe sian hulahulamu, pinta nami di na manguduti ulaonta na marragam on. Sai tongtong ma hamu diramoti, songon i nang protokol nami. Ate, protokol ni amangboru nami. Jadi sai Tuhanta ma na mangaramoti. Jadi dison ulos. Ulos parsinabung, ulos protokol. Nian nga marsiantusan hita. Ganjang ma umurmuna amangboru, di na paihutihut paradatonta on. Las badan, las tondimuna. Torop maribur ma tong angka pomparanmuna. Didok natuatua, eme ni Sitambatua parlinggoman ni siborok. Amanta Debata do na martua. Luhut ma amangboru nami diparorot. Emma tutu. Asa aek ni Tao Toba tabo baen paridian. Manang tu dia pe tong parsinabung dohot protokol mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat solu ma sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan. Sahat ma hamu leleng mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, jala tongtong ma hamu diramoti Tuhan. Amang pande nami. Gabe, Amang, gabe. Baen damang ma na hombar tusi. Mauliate ma, Tulang.